Isang pisa binateron piapan United Arab Emirates UAE at tumpian nung ikapajer po. Kero ni Southern Range arlo tengpi kang humakiun matikinep ma kiun puching bayrong. Kiling Longri lang chorya mayahin peningkan isekban Longri si Karbi po. Jifu active reporters Arnisia Farman KSYC pen tournament kapatu kapedo po. Kero ni Southern Range arlo tengpi kang humakiun matikinep ma kiun puching bayrong. So ni jangkar bang nong kero ni Southern Range arlo arni bang ajuwang ka tengpi kang hu kacheng bayasi asai chepatero. Lapoy hin pen ke adap tengpi aklim nang ibom anarlo ajolo dik tengpi kang hu atu ching bayrong. Tengpi arong inang ji pubom lapoy hin pen ke tengpi kang hu kacheng bayalong chirap dunbo. Ingnam rai kom sai kya tuma ajuwang kachepatu kajoni tengpi kang hu atu mapan amotorapan. Kinep du long check detail. Bontai san mang humi melam theke agari ke nepon check po. Bon sitami agari kate warapang laben kang hu pan ke nepon longli eson mang hupon mimi. Nini ni thom pardon ron tengpi agari ke nepon long first Kinep agari Tata Yuddha registration number AS 31C0902 second kinap second kinep polong agari Tata mobile registration number AS 02E0966 Lapen patuwi ajo porpai narkepla minute plikep alom kine polongagari Tata Yuddha registration number AS02 DC7647 lapen sirok tokora tatumpen kachitham sai lakum thomagari apan tangka joine lopon plot jimaputa chethan prianpen lapen niphai phoajo kine bagari along arluk kedoke suguna thengpiang selaben shichia dorla ke tangga suri thongkep susi dujiputa kheruni Southern Range arranger jasera ronghang pen perangke karjo hut nangthan pachini du tangte alang litum kaning jelam thele arju iksena nilitum dak staff tumpen the arniwang da duty do lasi an evening shift lo la litum staff tumhan dak patrolling pa padam bom lo amo hadak arjulong alam arjulong dalo lapu gari dam umat litum dak pensi pura gari pan la alit lang pon bomat lapu la rikang mi home number 2 long taksi gari bang patudam joy lo la pinitum amat patudam joy pinitum la agari bangke dak sudak pen dak office man dalo bangke apor bangke litum 840 850 samalam siya por kidnap long la gari long tek dam long I think pige segundo chalo gado pati aga valuation it on for like 30,000 some bag to po hai jadi tumta tu vesi wana mati tung vesi pini si acha ka me claim lang angke kamu investigate bom po itu kalau rada tang tum pila pui la tengpi bang ne ko gari ne po la tana muni tu han loplot ba ni thom pi plo da gari kita mi loplot ko so sia nali tu han rada tu makoi nang pila so pila nali tu lage macho bai dak office bang ada pike lage nai ta atma 2 bosor abot penia jake jadi 2 bar lan ne upload lage laso gari masih tum confiscated tu dutri lasi labang ya kaprek ala nang lipan nang than halame rumors to lage kalau gari bang ani bang ta kene bang so se la me muni de phan la ka tong huwe ka tong phan ne plong le de la ko nilitum dam lo lara nilitum ta la anggal pala kanggu tu sini mati di angke agari mange patu joy lo alang itu mangke damik lablo angke la pupon tekang het po angke lang tum na klem no dar lo itu adak le ada pike alang litum da cek lang dun nulo mati cek lang no hahidet po angke ni tu mangke la agari man pusan po kuan do laslan so pun kono pon ku ni ka long do jadi lang cithing nat pensiwan lo de lapu
Dera mukam pen tampol lagi le tu hojai dam dipo. Nore te lapu longka lapu napo. Main tumta kodak nore te natong cibi punya natong siding punya lagi cini dunde dele langa itum ka kezu mandi me lale nana si doma itu mangke la rastal blok nang po la gari itu po la. Nanti am ngang di ti benang kenet tu loba benang ke rasun ke thingpi yang hutu mang kang ton te pin hu thelo lo so buta kang huwe ka tum han mate rada panel tum so message ko pile pin tu kang huwek tum han message pi la lo alang li tum ta kan lo la ceklem det po mangke lapu thingpi thingprang ke mane la tum ta alive do tum si li tum han ke ajar no oxygen no ajar no shade no ajar no kecu no kedu tum to do misen ajar ta la tum do mane la tum ta live do mati tu asi pap thi ul ke lang li tum ta la chama tharai nang ko Sangpi sabina teron piapan United Arab Emirates UAE atum pian nong ikapajerpo. Lakhakren narke bharokhat MLA Darsing nohang ator sangpi sabina teron pialangli penangan nasai keklem cepaduk pon pensi isi Karbi khai phan nong me kewan piang thek keklangpo nangli tum peri thakma jongsi thak the politik nangli tum pusitami thak ekno harokhat MLA Darsing ronghang ator sangpi sabina teron pialangli Dubai de dalong award kelong dun mati nong e kelong dun sangpi sabina teron piaphan Dubai long ke do United Arab Emirates UAE at tumari deng pensi sabina teron piaphan award pipa jerpono bangswano e kapa jerpon ke handcraft handloom textile anat alang li penangan kabori ponpen so arlo atuma phan pacheng thur ilo lasi lahai hoya sai ke claim mesen ang thek theklong si Dubai det along award chepalong dun long long Kiling Longri langchoria maya hin penning kan esek pen longria se karklipo Nijang Karbi Anglong Kiling Longri langchoria maya hin penning kan esek longri karklipo na pen Kiling Longri along kedo anrong asar kedo anatum lapen habi banghini longria sar mutiara tum chutong dun rinti longria se arklidet aphit Kiling Longri langchoria maya hin pen kadu kavya tum pen mai inipo labang so mai kachari pon harsing be hin pen lapen mai lam thek ke jai pon kongchun bang khorsing teron ahin pen labang so mai long aluhi sarpo man peng pen Kiling Longri habe kong chandrahun be chitong du lapen phapang jang aluhi long sing han se Kiling Longri habe ke thek chopha aluhi ronjit ingki ronghang rongbong rongara jutanga mai RRRJ rupsing teron ronghang rongbong arak amai RRRJ atum chitong dun pen mai ardi chipi dun rinti tang te alang litum kaning je pan alam the arju iksina inji the par pe galam lo la sinli tum Kiling Longri langchari amai la pen Kiling Longri ke litum alongri arpanta the dung sita jasame pet ke arjon ding puik la ha socheng mindar koglok pen ha bihi kluklok songbong alam penaglo amasi aning kanrang sita me litum dat Kiling Longri isi mati Kiling Longri arjon ta ning kan sekpen e phoi se karkri la so sangtar chelang pu ki khime dame phan pu litum la so ga chiki khido la si pene manga sabu khorospati pene duri chera joini si asabu der chelo sitami ninji thepik lo iltum KAC mane team Karbi Anglong executive member chief executive member CM tulang long hangsa long chuning lagram pen tumang khorospati nang pidun pensi piniar ni bangke bangso sayang dengda chunlo labange churulo alang phanta sitame non ingdeng si bang nili alang tum team Karbi Anglong mate CM Dr. Tulram Sar Phan kachunuri thu gang tungala mangela pulo dak nil tum Kiling Longri langchari amai along laso asai hai mate office hai abang asap u dak mane asap u ka siksak do chelo la dak bang mane laso dong ka siksa bange kikim ka semar mate arji dingklui lo penang masi asap u dak hem ru hoi lo la ardu bangta ceiling
ta weder lo lapen ladak boundary sitame asabu selam ponenya lam angdeng do mane sai hem lo pulutang da isi kacingkai mane boundary pene lahai dunai lapen ada isi sai hem isi asin dunai lapen pene rak rai pene ruhu pene tala hai ta chelang no dagi poi na solam do lasi ansu se il tum sai hem ki mi phansi alang phan doktor tiram ronghang sar phansi nang ke rap nang rap ni pusi nili hen pen chunu ki par kardom media sarpo atum mate durta pajathang taron sangho agahai lapen kemung sangho agahai lapen te pini ko chetong kedoan abi tendang lo kado ko pini da ko chetong nang ke insia kupai ke melo ni tum along ri ki bi si along ri lo thoi phis tame ili tum ta yo ke pran ke menang ya phan apot inkan in sek pen itum ta office rong ker pu binang pu chingwa ya teng pen pedam bom lo ning kan bang ta la pen ke ako la so teng pen si me bom lo pini ta ako la song thaksi chardom chadi rong lo amula kan tam me sen pen ke pok arlo phe arlo ta me et la pen ako non along dak sap so chi chupere pon kruinang pu ame long amata itum jutang ame mai pu aga hai inti sangho lapen chun bang tron sangho aga hai tum tanang chetong dun tan nang mum nang tham de kang long pod ni sam piklo la ke tene unelo la ke achili nang kirik te kang lo la si la sonak thaksi u Frang sitame ke me ke chogi afang ke kado ka tum sitame nang cherap nang che to dun popusi tuar cholang lo la pen ke itum ar nama tum sitame longri ar nam sitame itum phan hempu mukrang tum sitame nang perap bom nang pusi nili ningje sila ansi nilam kan ton iglo kardo Jifu active reporters Arnisia Farman KSYC pen tournament kapatu kapedopo kedam tang jakong ni 5 ko surihini rank kora po volunteer ni Jifu Government College Patu Aklam Long Karbi Student and Youth Council KSYC Jifu Regional Committee atum pen sepater pibonsi anti drugs campaign through sports and ponpen Arnisia Farman cricket tournament match kapitopo bangso ke patu along kado kavi pen team captain setum chepate pondo sonsang dung kiti along Jifu active reporters cricket club pen 8 km Lambing Road Cricket Team Angbongsi Chepate Ponsi Jifu Active Reporters Cricket Club Chepahai Pondo Mati Champion Chepalong Duno Chatham Tami Labong Sowar Nisia Farman Cricket Tournament Kapatu Kapedo Pon Atheke Non Kitur Owe Kimiatum Kangri Kangkrak Rakia Hormu Drugs Kirimati Kechopen Koson se Chepajok Pon Thekjima Anparta Kacharle Ahin Koson se Ansosi Kapaprang Nun Thekjima Pu Akimang Pensi Cricket Kapatu Tabi Pado Pondo Puta KSYC kiri pimai pu sonjoy timupen ningjepo Jifu Penera Skin Bay Report Northeast Bay News Pathu ki bi pong ladak team potrok la sonang ke join dolo la pen ang join da nitum pathu bom pen non angdong kiti lo angdong kiti bang ke isi runners up bang ke 8 kilo la pen winner bang ke active reporter nitum ki bi pona thepi ke la lon nitum la anti drugs campaign nitum mane central aprang la regional nitum risafol hot dag Jifu regional punon nitum haroga regional pumala so risafol hot nitum isi kache parai pondo hala so kache parai pona long bang nitum la lo mane ini tum Karbi Anglong upe angkang PC araki ke cobange bat piglo araki hor pene chenglok drugs kaduk kave angton hormu araki choke bat olo lasi laso kuson si ilitume pakom thegi mapu lasi laso ke pakom along bangke nitum la piloma pui hola sport pen ta AC ke pakom ji laso ang thek do lasi nilitume non dat kali aprang da dag diputa nitum bi lo latum dab gop college along nitum bi la go boys tum la boys hostel tum da college ang boys hostel tum hansi la tum hansi la so bang kupine pabi ponlo hala sotan tum bi lo cricket tabi apen tum football tabi apen la sona khaksi haragat
aprang regional tom hanta nitum son papater pipon si nitum pa bipon lo la si haladak ta me nitum